Hello, Khabekho, yeah. O sharp mfana. No, why ke taba lo nyaka Lucy. Lucy o le kwa mipanyaneng man, ska Lucy o mofi. Swine. Khabekho, iziko balance. Khopela uzi dia mabaka a mashwa ba dinyana. Le re bujise. O wena Lucy ba tilaza melonya ke. Welwala mtswele. Welwala, ba methile ka lepanta. Ya, le motsama kgaza le fellela ka fase straight. O motho la ke le tswantse ke mo peitse ka bona le tsweng tsa tsa go yena. Le tlo la Khabekho. O le boseni na ba di le dentju a ba botsipele. Na batho ba ke ya bakanye ka ke a tseba di matsatsa a bona ke ya mafili ya mafi. Ba lwala ba lenyana. Zuisiwa mmanya ba motsiba itse zuisiwa la ko dimo. Wa tseba le yena ya lwala. Wena ngwalinyenyo la zite ka za melo. Ke la ina ke no isantse o khona me ka mo tse re khone ho thapisa ba bona ka motsa ka morao. Lo tse ke di bone mo di tse di khole. O kwile di tsudulu ka mo la ke se motho ile ja no ka di ya wa belo. Nyoko lita. Khabekho batho ba lwala. Mona ka zo lwala le mme si ba metseba ke. Ya mosadi ya no la ka muka ya no la re tswa pa le tsukwane. Yena ba motswaletse ya ke. What was this? I shall reverse. Why never switch about out here? Mosadi yo la po so ye ka ena. O rutsa ka pipe ya ke. Batho mo loka le lem France ba tle mo nna tsa masuka me khopela lumpuli. Ba sitswaletse ya si o ma ya amila ma ne ntswele tswaletse. Khabekho batho ba lwala. Bulibitsi. Ya mosonga le la zeishele ka moka libitsi. We tseba lo kwa maladi. Ebe ka wala fa batho ba tibile linko. Mona nna ke bona metsolo wena. Wena batho ba lwala. Le bochipi, wena chipi ya no la ebe le motaba ka moka le ro fetsa basai. O ka mmona na be lo ka sitsagale ape. Wena chipu ya lwala. Ulonga, ari tsebo na nkhaing. Ulonga wa le lo ri tsebeli bothoko na lo wa se ke twailo. Kuma na re meropa ya le la ka ratho. A ke ba ngwe wana na ro tagli. Nna ka modiela ka nyoko bona re badimo ba re ona tigo di. O to ha jana ke we ba o tsela ya ke ba o tsela le ba khwana. Khabekho le ithokomele batho ba lwala mo a jamelong ya penda ka bona metsolo. Ngwana mma Friday yena mo polela ngalinyanya la mkibili. Hona ali na tepeli. Ke mmone malo bana mo. Re mo feta re mo searcha re bona le ke feta ke kupana. Yena ba re ile ke masembago. Ba re go tsa le basimana kwa badare. Ba mo lomana ke go ba mo lokela nena sa bobedi. O gwasitse se senyane mo phate. O phela gwasitse mo tsekere lo da ya loma. O khumana lebeletse a lela. Makotsane yena ba mo loke jimusinini. Go re le tse di ye mo kerekeng ke bona metsolo a ke. Ya reporta ke ritse lo re kata. Khabekho. O se jo bolela mosadi ya go mala o ta ko me ya jopa malanyana yona.